bravo dekleta, tam na gore konc hudega, kar pravilno. Pravilno, tako je prav. Tako je prav, evo, tam na gore konc hudega. Bravo. Še 20 metrov pa je olajšanje, pa je pravo olajšanje. Tam je konc hudega. Bravo. O, da ga živo. Bravo. Tam je gore konc hudega klanca. Bravo. Velik. To so policaj, pa še nema sindikat, ali? Bravo. Pravilno, tako je treba, res. Super, bravo, čestitam. Tam na gore je konc tega. Ja, pa je položil. Več hudega, nogomet se ne mudi. Pol, ko je pa navzdol pa previdno, tam pa skrajno previdno. Skrajno previdno, sploh je navaden ta zadnji ovin, kad ješ na glavno cesto, tam kaj kapelce. Evo, jaz snemam, jaz snemam za bicikelčki kako, res, srečno. Ja, tu so pa zdaj konc.